Asa tapasahat. Di hamu hulahula nami raja i Raja Siregar. Di ari, di bulan, di taon parasian on, di na sogot, di na manjalo pasupasu parbagason pardongan saripeon, boru anak dohot boru ni raja i. Siala ni di las ni rohanta apala sadari on. Dison ro do hami raja nami pasahathon hamu laho pasahathon tudutudu sipanganon, tudutudu na marsaudara. Molo tung songon on pe na boi dipasahat hami pasangap hamu raja nami, asa las ma rohamu raja nami. Asa laho situatua ma horong nami. Asa sititi ma sigompa, golanggolang di pangarahutna. Otik so sadia pe na boi dipatupa hami raja nami, sai Tuhanta ma na pasauthon pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma di boru nami. Boan hamu ma tuson. Dengke simudurudur i. Boru nami. Boru nami, boan hamu dengkenta. Songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Siahaan. Na uli, tulang. Nunga dipasahat hamu tu hami tudutudu ni sipanganon, huhalashon hami ma. Asa pasahaton nami ma tu hamu dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Di tangiang dohot pangidoan nami tu Amanta Pardenggan Basa i, asa mudurudur ma panggabean parhorasan i di hamu. Emma tutu. Tio ma ngolungolu dohot mual inumonmuna. Sahat ma tutu angka na pinarsinta ni rohamuna, jaloonmuna sian Tuhanta. Emma tutu. Boti ma amangboru, las ma rohamuna manjalo. Mauliate raja nami. Salam sehat ma ate. Jadi.